A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Today, mi a go read from di book weh name Acts, chapter 8, from di second part a verse 1 to verse 25. Dah day deh, one terrible sufferation tek di church inna Jerusalem. An all a di believer dem did get scatter scatter all over Judea an Samaria. Only di apostle dem never get scatter scatter. Some man weh worship God bury Stephen, an dem holla an bawl fi him. But Saul start work hard hard fi mash up di church. Him did a go from house to house an a drag out man an woman an fling dem inna prison. Di believer dem weh did get scatter scatter preach di good news bout Jesus everywhere dem go. Philip go down a one city inna Samaria an preach to dem bout Christ Jesus. When di crowd a people dem hear Philip an see di miracle dem weh him did a do, all a dem listen good to weh him did a seh. Wicked spirit bawl out an come outa nuff people, an nuff cripple people an people weh couldn't move at all get better. So di whole a di people dem inna di city did well happy. Now, yuh did have one man inna di city name Simon. Fi one long time, him did a work obeah. An di people dem couldn't believe some a di powerful sitten dem weh him woulda do. An him used to claim seh him a one big important smaddy. Every jack man inna Samaria, from di likkle man to di big important one dem, listen to him. Dem seh, "Dah man yah a di God weh name di Great Power. A him come down, come turn Simon." Dem did listen to him hard hard. Cause fi one long, long time, dem couldn't believe di sitten dem weh dem see him a do. But when dem believe di good news weh Philip did a preach bout God kingdom an Jesus Christ, everybody, man an woman, go get baptize. All Simon believe an get baptize too. Him follow Philip everywhere him go. An him couldn't believe di miracle dem weh Philip did a do. When di apostle dem inna Jerusalem hear seh di people inna Samaria believe an start follow God word, dem send Peter an John to dem. When dem reach, dem pray fi dem dat di Holy Spirit woulda come tek control a dem. Cause di Holy Spirit never tek control a none a dem yet. Philip did only baptize dem cause dem did believe di good news bout Jesus. So Peter an John put dem hand pan dem, an di Holy Spirit come live inna dem. When Simon see seh people get di Holy Spirit when di apostle dem put dem hand pan dem, him try fi buy power from dem. Him seh, "Gi mi da power yah too, mek mi can put mi hand pan people an mek dem get di Holy Spirit." Peter seh, "Mi hope seh yuh an yuh money go a hell, cause yuh think seh yuh coulda buy di Holy Spirit weh God gi people. Yuh nuh have no part inna da work yah, cause yuh heart nuh right inna God eye. Turn weh from di wicked sitten dem weh yuh a think bout an pray an beg God fi pardon yuh. Da way deh him mighta pardon yuh fi di wicked sitten dem weh yuh have inna yuh heart. Cause mi see seh yuh grudgeful an bad mind, an sin have yuh like one prisoner." Den Simon seh to dem, "Unu pray to di Lord fi mi, so dat none a di sitten dem weh unu talk bout wi nuh happen to mi." After Peter and John done tell di people weh dem know bout di Lord and preach di good news, dem go back a Jerusalem. Pon di way, dem preach di good news inna nuff Samaritan district. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.